croeso I gyfres emosiynau anghenfil gyda fi, Emma. Cyn I ni gwrdd ar anghenfil heddiw, well I ni dwymo lan gyda'n gilydd. Mae Nola mynd I helpu ni I dwymo lan heddiw. Helo Nola! Rholiwch eich ysgwyddau nôl. Rhowch eich dwylo ar yr ysgwyddau a rholio'r penelyn nôl. A nawr y breichiau. Newid cyfeiriad I rolio'r breichiau ymlaen. Y penelyn. A nawr rholiwch yr ysgwyddau unwaith eto. Ac ysgwyd eich corff. Gwasgwch yr ysgwyddau I fyny a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Gwasgu a ryddhau. Ac ysgwyd y corff unwaith eto. Gwasgarwch eich coesau a phlygwch eich pengliniau I lawr ac I fyny. I lawr ac I fyny. Dewch eich coesau at ei gilydd ac ymestyn I fyny ac i'r llawr. I fyny ac i'r llawr. Cerddwch ar yr unfan. A rhedeg. A rhewi. Rhedeg. A rhewi. Rhedeg. A rhewi. Rhowch eich dwylo ar eich ochrau a chreu cylchoedd mawr. A'r ffordd arall. Siglwch eich breichiau nôl ac ymlaen. Ysgwydwch eich traed. Arbennig. Ydych chi'n dwy nawr? Pa anghenfil ydych chi'n meddwl gwnawn ni gwrdd â heddiw? Yr anghenfil hapus. Ydych chi gallu creu wyneb hapus? Sut ydych chi'n sefyll pan chi'n teimlo'n hapus? Ydych chi'n gallu dangos I fi? Sut ydych chi'n cerdded pan chi'n teimlo'n hapus? Mae'r anghenfil hapus weithiau yn cerdded yn dal ac yn symud ei breichiau nôl ac ymlaen yn dangos pa mor hapus yw e. Ydych chi gallu cerdded o gwmpas ar ystafell fel yr anghenfil hapus, yn cerdded yn dal ac yn symud eich breichiau nôl ac ymlaen? Da iawn! Mae'r anghenfil hapus yn gofyn, beth sydd yn gwneud I chi I deimlo'n hapus? Heddiw, rydyn ni mynd I helpu'r anghenfil hapus I fwynhau deimlo'n llawen.
Yn gyntaf, beth am i ni chwarae gêm? Rydw i'n mynd i ddewis lliw a dwi eisiau chi ffeindio rhywbeth o gwmpas y tŷ sydd yr un lliw. Barod? Ffeindiwch rhywbeth lliw porffor. Ffeindiwch rhywbeth lliw melyn. Ffeindiwch rhywbeth lliw glas. Nawr, dwi eisiau chi ffindio tegan meddal bydd yr anghenfil hapus yn hoffi. Pan chi'n dod nôl, gnawn ni ymestyn gyda'n gilydd. Dyma sut i ymestyn eich corff i helpu eich anghenfil hapus i aros yn llawen. Sefyll yn dal ac yn gryf, anadlu i mewn ac allan. I mewn ac allan. Symud un troed i bwyso ar y llall, neu i bwyso ar y coes o dan y benglin, neu uwchben y penglin. Pai byth pwyso'r troed ar y benglin. Beth sy'n gyfforddus i chi heddiw? Dod â'r breichiau mas i'r ochr. Anadlu yma am rai eiliadau. Os chi'n teimlo'n gryf yma, gallwch chi ddod a'ch dwylo at ei gilydd, neu i fyny ac allan. Rhyddhau ac ysgwyd y coesau. Nawr gwneud yr un peth ar yr ochr arall. Pwyso'r troed yn erbyn y troed arall, neu ble bynnag sy'n gyfforddus ar y goes gyda'r breichiau mas i'r ochr. Opsiwn i ddod â'r dwylo at ei gilydd, ac yna i fyny ac allan. Rhyddhau ac ysgwyd y coesau. Ymestyn y breichiau i fyny a phlygu gan gadw'r pengliniau yn feddal. Anadlu yma am rai eiliadau. Dod lawr i'r llawr. Eistedd ar eich pen ôl gyda'r traed yn cwrdd, y pengliniau mas i'r ochr. Gall y traed fod yn agos neu'n bellach i ffwrdd. Gyda'r dwylo ar y traed, symud y pengliniau i fyny ac i lawr fel adenydd pili pala. Cadw'r dwylo ble mae nhw, ac ymestyn ymlaen i ble bynnag sydd yn gyfforddus i chi. Eistedd i fyny, ac yna dod i orwedd ar eich cefn. Cydio yn un troed, ac yna'r llall. Gallwch chi aros fan hyn neu siglo o ochr i ochr fel babi hapus. Rhyddhau'r traed i lawr ac ymlacio mewn siâp seren. Anadlu ac ymlacio fan hyn.
pan chi'n barod, symud yn araf i eistedd i fyny. Arbennig. Rydyn ni'n mynd i ddefnyddio ein dwylo a bysedd i dyluno. Rydw i a Nola yn mynd i ddangos i chi sut mae tyluno yn gallu helpu ein hanghenfil i dywelu. Wyt ti eisiau i fi creu patrymau ar dy gefn di heddiw, Nola? Rydyn ni pob tro yn gofyn caniatâd cyn cyffwrdd corff rhywun arall. Mae Nola wedi ateb gyda ydw os gwelwch yn dda. Os nad ydych chi eisiau rhywun i gyffwrdd â'ch corff chi heddiw, mae hynny yn iawn. Efallai gallwch chi dyluno eich tegan meddal yn lle. Os ydych chi eisiau tyluno heddiw, efallai gallwch chi ddefnyddio eich dwylo i greu llun eich anghenfil ar gefn partner neu degan. Siapau allwch chi greu ar eich partner. Pan chi wedi gorffen, gorffwyswch eich dwylo ar gefn eich partner. Nawr, gallwch chi newid drosodd. Cofiwch i ofyn caniatâd yn gyntaf. Wyt ti eisiau i fi creu patrymau ar dy gefn di heddiw? Pan chi wedi gorffen, gorffwyswch eich dwylo ar gefn eich partner. Da iawn chi. Mae arafu ein hanadol yn helpu i dywelu ein anghenfil. Dewch i ni ymarfer gyda'n gilydd. Dewch i orwedd yn gyfforddus ar eich cefn ar y llawr. Rhowch eich dwylo i orffwys ar eich bola. Cymerwch anadl ddofn i mewn, lawr i'r bola, a gweld os yw'r anadl yn symud eich dwylo i fyny ac i lawr. Anadlwch i mewn yn araf, ac allan yn araf. Mewn a mas.
mewn a mas. I mewn yn araf ac allan yn araf. Dewch eich dwylo i orffwys wrth eich ochr ac anadlwch yn normal eto. Da iawn chi. Dylech chi cael tedi meddal nawr sydd yn gwneud i chi deimlo'n hapus. Os na, falle gallwch chi ddefnyddio clustog neu blanced yn lle. Rhowch gwtch i'ch tedi meddal ac ailadroddwch ar fy hôl i. Rydw i'n hapus. Rydw i'n hyfryd. Rydw i'n wych. Ac eto. Rydw i'n hapus. Rydw i'n hyfryd. Rydw i'n wych. Da iawn. Ffeindiwch rywle cyfforddus i orwedd gyda'ch tega meddal a gwrandewch ar ein stori heddiw. Cau dy lygaid, bydd yn llonydd, a dychmygu bod drws o dy flaen di. Edrych yn agosach. Pa liw yw'r drws? I le mae'r drws yn arwain? Ar y drws yw'r gair croeso. Rwyt ti'n troi'r ddolen ac yn cymryd cam i mewn. Rwyt ti'n ffeindio dy hunan yn cerdded mewn i ystafell sydd yn llawn goleuni prydferth melyn. Mae pob peth rwyt ti'n meddwl amdano yn tywelu ac yn mynd yn llonydd. Mae y fel petai'r goleuni melyn yma yn llenwi dy ben ac yn gwneud i ti teimlo'n feddal ac yn heddychlon. Aros yn llonydd a theimlo'r golau hyfryd yma yn troi a throi yn araf ac yn addfwyn yn dy ben. Nawr teimlo'r golau yn dy freichiau. Gweld os elli di deimlo'r golau yn dy fola. Wyt ti'n gallu ei deimlo yn dy goesau? Mae dy gorff cyfan yn teimlo fel petai wedi gwneud mas o'r goleuni melyn ac rwyt ti'n teimlo'n rhyfeddol. Mae e'n teimlo mor neis bod yn yr ystafell yma.
Rwyt ti'n mwynhau yn yr ystafell yma gyda'r goleuni hyfryd o dy gwmpas di. Mae'r golau yn troi ac yn symud trwy dy gorff. Rwyt ti'n teimlo'n saff yn y goleuni yma. Aros yn yr ystafell rhyfeddol yma a mor hir rwyt ti eisiau. A pan rwyt ti'n barod, camu mas o'r ystafell a chau'r drws. A nawr, symud y ddwylo a thraed, ymestyn dy gorff ac agor dy lygaid. Sut ydych chi'n meddwl mae'r anghenfil yn teimlo nawr? Ydy e'n dawel? Ydy e wedi ymlacio? Sut ydych chi'n teimlo? Wna i weld chi cyn bo hir. Hwyl!